Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli hoiyóre. Yiántu Borma hóbor midiyattu uçí aiccé dé, onora fúinno dé óibo. Militari hókumot de asé, hás gorí Miyaú hoó de fattór gillar maze ziín bumbari goijjé, uggúa bum 500 pon wala. Hotá buzón né? Goto giyé de raitta, e raitor fozor otto ta, mane, 400 500 baze de, híya uddúa bumbari goijjé de asé, Miyaú maze háilla raitta ar iyá, buijjó né? Te ere 11 zon moijjé, 20 zon gáil óiye, en hoór, beci bák de asé, pablik ókkol en hoóre militari hóbor, iya, Mog bagir midiyattu tuille dibo, Mog bagi ókkol de misá hotá hoó de. Ferotbaz, dagabaz, dukabaz, killing kecir maze Mog óiye de ek nomborot, buzón né? Tóile ítara ze midiyar maze tuler, ín de asé pablik moijjé hoóre, ín bekkún misá hotá. Háñsa hotá yiánor maze kiyóre likkiye? Hon báiye likkiye, hon zane yiánor maze háñsa hotá ekkán gorí likkiye, buijjó né? Mog bagir uore ziín bumbari ókkol gorér, ín bóle militari ókkolore óde óde Moge dahái diyé de ziín Tumiya Naingor kélaf asé, buijjó né? Tumiya Naingor kélaf asé de. Ítara dahái di diyóre, location ókkol di diyóre, asé militari diyóre bumbari gorá bad de. Ín oinno hone kiyá no? Óde óde Mog bagir Moge. Ziín asóli Mog asé Arkanor maze, ziíne fosad fosón no goré, ítara de hono Mog bagi ínor muúntu mati no fare. Buzón né? Ítara location dahái di diyóre mara bad de. Buijjó né? Te pablik moijjé hoó de yián de bilkúl misá hotá hoó de. Te eçé aró hoó de ziín de asé duk faiyé moijjé ín beci bák e party Teitan Gonsong ókkol óit fare. Ín deci ókkol hoó de. Buijjó né? Ziín moijjé hoór, dengaiya goijjé hoór, ín beci bák de asé Mog bagir Teitan Gonsong ókkol. Hálaki Mog bagir midiyattu yián no hoór. Mog bagir midiyattu hoó de hoó de ín pablik moijjé de. Hondilla killing kecci anikka Mog ín dehón né? Anikka Mog ín hondilla killing kecci só. Hotá buijjó né? Ín pablik no, uggúa pablik no, Mog pablik nai. Buijjó né? Maiyafuain, morotfuain Mog bagi hátiya dóijje de militari loi. Mog hobos goríbolla, hotá buijjó né? Tóile location diyé de militari bumbari goríbolla ín óde óde Moge diyé de en hoó de, buijjó né? Ar moijjé de ín pablik no. Mog bagir midiyattu hoilé yó hín pablik no, hín de asé beci bák Mog bagir Teitan Gonsong ókkol moijjé de, duk faiyé de hín en hoiyóre likki de, hotá buijjó né? Tóile aijjó to cúru. Aijjó cúru, mumkin aró dekíba, militari ókkole de asé, e location loi loire thíki thíki maribó de. Ekkán hotá eçé hoó, hoó de iskulot marer, madrasat marer, kiyangot marer. Eçé Mog bagi ókkol ín salak. Iskulot marile de asé duniyare buzái félani, eçé Mog bagi nai. Eçé de asé ite hoó de, iyare maijjé de, iskulot maijjé de, madrasat maijjé de, mosjidot maijjé de, kiyangot maijjé de. Hé, ó duniyar muúntu de asé uitarare hóraf banai de, duhá leke, eçé háitta guli de militari ókkol. Ya Mog bagi ókkol, eçé háitta guli de, kiyólla itarar kemot maze no tákibo. Gáñthi maze no táke, gáñthi baáttu dehá za. Location loi, drone loi dehá zar. Eçé no táke ítara, ó eçé kiyangot guli boi táke. Buijjó né? Etolla militari ókkolore location ín de Moge de duwa. Eçé goille hoile, yián kiyangot goi mosjidot goi ziyói goi yián mare de. Buijjó né? Héndilla moijjé de beci. Te mumkin aró maribo. Kiyólla ehón Mog ókkol Mog bagir hélaf ói giyói goi. Buijjó né? Neeli giyói goi. Te Mog híine dahái di di mara bad de. Tóile zahá zadde ankorib Mog bagittú Arkan sári dahá foribó. Buzó né? Tór dáile yó tarár dórmo uggúa. Hotá buzó né? Aññí yar agor kilibot hoiyí malla. Hín ódde tarár dórmo uggúa báiyain. Mog honó ettú sáf gorí duñrai di félai no faribó. Óde óde Mogore agor dhoilla óde óde militari hókumote óde óde ítarar de asé, feni diyóre de asé, Rohingyar óde óde gulam banai di félai zaibo de. Militari hókumote honódin Rohingyar hók no dibo. Hotá buzó né? Ín ítara ítara mili zaibo, óde óde ducmon óibo de íba óde óde Rohingya, hotá buzón né? Tóile Rohingya ham Rohingya ttu gorá foribó, bazi ókkol, Rohingya maa boin ókkol, Rohingya murubbi ókkol, Rohingya nojuwan ókkol, Allar modot loi Rohingya musolman hísabe añárar uore Allaye, añárar nobiye de asé, nize baze practical ami moidanor maze juddojohod goijjé de yián fura duniyar musolman olla hísabe, añára musolman hísabe, kolma ola hísabe, añára hé nobir ummot hísabe, añárattú ham yián gorí zaa foribó. Yián sára kessú no óibo. Ei zonno Buddhist ókkol zeto maramari dibo dóggoi, zeto haçahaçi dibo dóggoi, akéri to tará tará hát milai félaibo. Tará tará hát milaile óde óde ducmon táki zaibó de, ó Rohingya ókkol. Hotá buijjó né, buijjó ókkol, kiyólla Rohingya musolman de tolla. Te inde fottí din hoide hotá, Allah subhanahu wa taala bekkúnore, Rohingya koumore buziyóre, hókor uore aiyóre, Allah, Allar nobi hoiyé de rastar uore aiyóre, juddojohod gorí, ókkol óibolla Allaye toufik ata gorí douk, gulamittú azad óibolla Allaye toufik ata gorí douk. Toi aziya Arkanor giyói de raitibar hózoror agottí eriya. Bormar military hókumote de asé, jet plane loi aiyóre de asé, 500 tola bom asé de endilla bom ókkol beca beci zagar mazé maijjé, félai de eriya. Jet plane loi aiyóre bom félai de eriya. Toi kiyólla hoité gile, Borma Arkanor mazé kessú Mog koum zin, Mog koum asé de ere, kessú Mog koum de asé, Mog bagir ulda. Toi Mog bagir zin ulda Mog koum asé, ítara de asé, military hókumotore de asé, hóbor diyé de ki, Mraum mazé, folana zagar mazé de asé, Tueme Naing zibá niki Mog bagir lidar asé, ítara dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol aiccé, hoiyóre de asé, zaga loiyóre, mep loiyóre hóbor diyé. Toi hóbor mutabek military hókumote de asé jet plane loi aiyóre de asé Mrau ziyán añára Rohingya hotár mazé Fattór Killa hoó de eriya cóor, yíanor mazé bombari goijjé jet plane loiyóre fozoror age giyói de raitor. Toi íbar mazé bombari goijjé de íbar mazé de asé Mog bagi 11 zon moijjé, 20 zonor uore de asé gáil óiye, en hoiyóre military torfóttu leikké. Toi ziín moijjé de manúic ziín asé, iín to Mog bagir sokol dahá zar. Toi ebar ziín Mog bagir midiya ókkol asé, ítara lekér de ki, iín de asé beggún pablik, 11 zon pablik moijjé, 20 zon pablik gáil óiye, en hoi Mog bagir midiya ókkolottu lekér wa. Mora sirar foto yó beca beci diyé, edin de asé no tuli diyé eriya. Toi arekbar hoi hóbor, onorá yó fúinno, Arkan cóoror mazé Mog bagir zimmadar dhoóñr zibá Tueme Naing asé, íte, ítar lamta ziín asé, iín ítara de asé, aiccé de yían de asé, zaga bo zagattú hóbor ókkol aiyér wa. Añára onorá yar age fúinni. Toi yían de asé, Mraur mazé giyé buli hoiyóre, Mraur folana zagat boiyóre miting gorér buli hoiyóre, ziín Mog bagi, Mog koum ziín Mog bagir ulda asé, ítara de asé, hóbor diyé military, military aiyóre de asé, zaga borabor de asé, mariyóre, bombari gorí. Keéngorí furi félaiye de gór bari óite, manúic óite, Mog bagi óite, onorá dekóra fotór mazé, Mog bagi tuli ainné de fotó. Toi onorá yó báfi so, endilla aikká foriskar sáf ói giyé goi. Mog bagir honó bacóddo nái. Kiyó proof foriskar sáf gorí félaiye. Endilla Bormar oinno oinno ziín bagi ókkolor adda ókkol accíl, cóor ókkol, trene ókkol, town ókkol, fara ókkol, iín de asé ekkuttú lóti sáf gorí gorí aiyér. Toi yad asé, Mraur mazé foóñic gai de eriya. Yiántu to hotodin age Rasid Ahmed maijjé de endilla zaga bo zaga. Ehón de asé mariyóre aiyér, beci hótara sáf gorí aiyér military hókumote Mog bagire. Endilla oinno oinno bagire yó. Kintu ere Rohingyar hóboror mazé tinnán kilip loi, ekkán de asé 41 minit 24 sekend, zibá niki Mogor fua Momong asé, ítar bidiyo ekkán loiyóre, abas Rohingya zubanot báñgi dile de ar dhoilla. Buzíyore kul no hoó, fán ói giyé goi. Naki añára no buzídde, naki hoiyé de íbaye. Endilla ekká hoilé yián báfiyore kul no hoór manúic, namo no hoór, onorá buzí faribá. Toi 41 minit 24 sekend ekkán bidiyo, zibá niki Momong asé. Zibáye báñgi diyé de íte hoódde ki Momong hoóde íba Bormar fua, no mor bái, Momong hoóde íba Mogor fua. Ítare solat dódde añára Rohingya ókkole. Íte Arkanor mazé táke, íte baáre no táke. Ítare solat de Rohingya ókkole thiañ di di. Aziya e górot táile haliya o górot táke, engori engori sur gorí sur gorí Arkanor mazé táke de Mogor fua. Zibáye niki añára Rohingyar history re hoór. Thaime thaime tulí dórer. Te 41 minit 24 sekend na ziyán bidiyor mazé Momong hotá hoiyé ekkán, Rohingyaye añárar báñgi diyé de kilip tinnán loi ar dhoilla. Te hoitó saádde ki Tueme Naing hoóde Arkanor mazé aiccé, Arkanot aiyóre hókumot loi mili giyé goi, manúic íbaye hoódde. Momonge kintu bidiyor mazé iín hotá no udda hoó. Toi hoóde Mog bagi loi hoóde military loi mili giyé goi, Mog bagir fous hoóde giya wa ki nam hoóde Arkanor mazé fulic hísabe Mog bagire dibo, military hókumot loi uggúa giyé goi, Rohingyare eto dhoilla hotá iín hoóde hoóre mor bái. Eéñte koumor demak confuse ói giyé goi né. Ar dhoilla confuse or mazé loi zaiyóre kiyólla demak hoódde mor bái. Zibáye hoiyé óibar hoóidde eriya. Allar waste endilla hotá no hoiyó né. Mong Mong hoiyé dé Rohingya koumor tariki history loiyóre Rohingya koum Arkanot de yián, Rohingya koumor hók hondilla accíl de yián, Arkanor mazé hodhoilla koum, Rohingya koumor hók kiyólla nái de, kiyólla no de, iín beggín hoiyé dé hotá. Ó Tun Myat Naing loiyóre de asé, Tun Myat Naing loi military hókumot loi milde eén goríbo, iín hodó hoiyé dé hotá. Te Tun Myat Naing loi zodi milito bóli aziya Tun Myat Naing ziyán niki Mrauk cóoror mazé giyé dé hóbor faiyé dé sirif. Military ehón jet plane loi aiyóre de asé 500 tola bum ókkol durum durum félaiyóre hodún mari félaiyé. Yá muúntu sáf gorí aiyér de yá dekíba de no tomacá. Endilla Arkanor uttore Mondo Bosizong hondilla mehénnot goríyore de asé añárar Arkan Rohingya Salvation Army báiyain de asé sáf goríyore aiyér de onora dekódde no, fúnodde no. Te thaim ibár mazé koumor demak kiyólla hoódde, koumoré confuse kiyólla gorí dódde. Háir dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.